La pluie martelait les pavés de la rue de Rivoli comme un reproche incessant. Et Thomas, trempé jusqu'aux os, poussa la porte du café avec une violence qui fit tinter la clochette comme un cri étouffé. Putain. Encore une journée pourrie, marmonna-t-il en français approximatif, son accent américain trahissant sa fatigue d'expatrié. Derrière le comptoir, un regard sombre le transperça. Et il sut, à cet instant précis, que sa vie venait de basculer où Isidore, avec ses yeux verts comme les vignes de Bordeaux, lui sourit. Et ce fut comme si le monde entier s'arrêtait. Thomas n'avait pas prévu de s'attarder dans ce café miteux, niché entre un libraire poussiéreux et une boulangerie qui embaumait encore l'odeur de pain frais malgré l'heure tardive. Il était venu à Paris pour fuir les rues de New York trop bruyantes. Les souvenirs d'un amour fané avec un type qu'il avait largué par texto après 5 ans de promesses vides. À 32 ans, il se sentait comme un fantôme dans cette ville des Lumières. Un Américain égaré qui commandait des croissants en bégayant et qui rentrait seul dans son petit appartement du Marais. Les murs couverts de toiles inachevées qu'il peignait pour oublier. Mais ce soir-là, la tempête l'avait forcé à s'abriter. Et le destin, ce farceur cruel, avait décidé de lui jouer un tour. « Qu'est-ce que je vous sers ?» demanda l'homme derrière le zinc. Sa voix grave roulant comme un vin rouge corsé. Isidore Thomas l'apprit plus tard. En lisant son badge épinglé de travers sur sa chemise noire avait une vingtaine d'années. Peut-être 25. Avec des cheveux châtains en bataille qui encadraient un visage anguleux, marqué par une cicatrice fine au-dessus du sourcil gauche. Souvenir d'une bagarre d'adolescence ou d'un accident d'amour. Qui sait? Ses mains, fines et tatouées d'un discret motif de vigne entrelacé, versaient le café avec une précision presque artistique. Thomas commanda un expresso. Double. Pour chasser le froid qui lui rongeait les os. Et s'assit au comptoir, observant sans le vouloir les gestes fluides de ce serveur qui semblait danser avec les tasses. La conversation commença par une banalité. Comme toujours dans ces cafés parisiens où les âmes solitaires se frôlent sans se toucher. « Vous êtes pas d'ici ?» Hein, lança Isidore en posant la tasse fumante. Ses lèvres s'étirant en un sourire en coin qui creusait une fossette inattendue. Thomas rit. Un rire rauque qui surprit même lui-même. New-Yorkais pur jus. Et vous? Vous avez l'air d'un poète raté qui sert des cafés pour payer les rimes. Isidore haussa les épaules, essuyant le comptoir d'un geste nonchalant. Poète. Peut-être. Raté. Sûrement pas. J'écris la nuit. Quand Paris dort. Et vous? Qu'est-ce qui vous amène sous cette pluie de chiens et de chats, pardon? De chats et de chiens. Comme vous dites chez vous? Thomas hésita. Les mots coincés dans sa gorge comme des toiles d'araignée. Il n'était pas du genre à se confier à un inconnu. Encore moins à un beau gosse avec des yeux qui fouillaient l'âme. Mais il y avait quelque chose chez Isidore, une vulnérabilité masquée par une assurance feinte. Une lueur dans le regard qui disait « Je sais ce que c'est d'être brisé » qui le désarma. Un divorce amical. Répondit-il enfin. Ironique. Avec une ville qui m'a jeté comme un vieux pinceau. Isidore rit à son tour. Un son chaud qui emplit le café désert. Et glissa un biscuit gratuit sur la soucoupe. Alors buvez ça. Américain. Et si vous voulez. Je vous raconte une histoire vraie, Paris guérit les cœurs. Mais elle les brise d'abord. Les heures s'écoulèrent ainsi. La pluie dehors se muant en un rideau gris qui isolait leurs bulles. Thomas apprit qu'Isidore était originaire de Lyon. Fils d'un vigneron qui avait perdu sa terre aux vendanges maudites de 2010. Et qu'il était venu à Paris pour retrouver sa voie. Comme il disait.
Poèmes inachevés dans les poches de son tablier. Rêve de publication chez Gallimard. Et une solitude qui pesait comme un sac de pierre. Thomas. En retour, parla de ses toiles ou des portraits abstraits de visages anonymes. Peint à l'huile dans l'atelier loué à prix d'or près de Montmartre et de ce vide qui le rongeait depuis que son ex. Un galeriste new-yorkais aux ambitions dévorantes l'avait remplacé par un modèle plus jeune. Plus compliant. On pense que l'amour est une ligne droite. Mais c'est un labyrinthe. Et on finit toujours par se perdre. Quand le café ferma à minuit, la tempête avait cessé, laissant Paris luisante sous les réverbères. Isidore éteignit les lumières une à une. Et Thomas se leva. Maladroit. Prêt à affronter la nuit. Merci pour l'oreille compatissante, dit-il en enfilant son manteau. Isidore le retint d'un geste, glissant un bout de papier froissé dans la poche de sa chemise. Mon numéro. Si vous voulez un guide pour ce labyrinthe. Ou juste un café sans pluie. Thomas sentit son cœur cogner. Un battement sourd comme un tambour de jazz enfumé. Il hocha la tête, muet, et sortit dans la fraîcheur humide. Le papier brûlant contre sa peau. De retour dans son appartement. Sous les combles craquants du Marais. Thomas déplia le papier. Écrit à la main. D'une encre noire un peu baveuse, Isidore. 06 12 34 56 78. Ne te perds pas sans moi. Il sourit pour la première fois depuis des semaines. Et envoya un texto impulsif, demain. Même heure? Sans pluie. Promis. La réponse arriva en 30 secondes, avec ou sans. Je serai là. Bonne nuit. Peintre des âmes perdues. Thomas s'allongea. Le téléphone contre son cœur. Et pour la première fois, Paris ne lui parut plus si étrangère. Les jours suivants furent un tourbillon. Ils se virent au café. D'abord, puis promenade le long de la Seine, où Isidore récitait des vers de Rimbaud sous les ponts, sa voix se mêlant au clapotis de l'eau. Thomas peignait moins, mais vivait plus haut des dîners improvisés dans des bistrots de Belleville. Des rires partagés sur des bancs du Luxembourg. Des regards qui s'attardaient un peu trop longtemps. Isidore avait une façon de toucher. Effleurements accidentels qui n'en étaient pas. Qui faisaient fondre les défenses de Thomas comme neige au soleil. Tu sais. En France, on embrasse pour saluer. Pas pour fuir. Murmura Isidore un soir. Après un verre de Beaujolais trop généreux. Et leurs lèvres se frôlèrent enfin. Sous un ciel étoilé qui semblait conspirer pour eux. Mais sous cette idylle naissante, des ombres planaient. Isidore évitait certaines questions sur sa famille. Sur ses nuits solitaires avec un sourire qui masquait une douleur ancienne. Thomas, lui, sentait le fantôme de son passé le talonner. Mais il chassait les doutes comme des nuages passants. Jusqu'à ce appel. Une semaine plus tard. Qui changea tout. Viens me voir ce soir. À l'appart. T'extrait Isidore. J'ai une surprise. Et du vin qui fait oublier le monde. Thomas. Le cœur battant. Accepta sans savoir que cette nuit marquerait le début de leur chute. L'appartement d'Isidore était un chaos organisé. Perché au 5e étage d'un immeuble haussmannien du quartier latin. Avec vue sur les toits en zinc qui scintillaient sous la lune. Thomas gravit les escaliers en colimaçon. Une bouteille de bourbon américain sous le bras, un geste de paix. Ou de défi. Envers cette France qui l'envoûtait. La porte s'ouvrit sur une bouffée de jazz manouche et d'odeur d'épices, cumin éteint.
Mélange improbable qui fit saliver Thomas avant même qu'il ne pose les yeux sur Isidore. Torse nu. Un tablier noué bas sur les hanches. Remuant une poêle avec une nonchalance féline. Entre. Mon Américain errant. Dit Isidore en l'attirant d'un baiser sur la joue qui s'attarda. Effleurant le coin de sa bouche. Thomas sentit son pouce accélérer. Ce mélange de désir et de terreur qui accompagne les premiers pas dans l'inconnu. L'intérieur était un sanctuaire de désordre créatif, piles de carnets griffonnés sur une table bancale. Toiles inachevées adossées au mur lézardé. Et un lit king-size défait qui trônait au milieu comme une invitation muette. C'est toi, balbutia Thomas, posant la bouteille. Isidore rit. Un son rauque qui vibra dans la pièce. Moi en vrac. Assieds-toi. Je te fais des œufs à la lyonnaise avec du fromage qui pue et des herbes que ma mère m'a envoyées. Ils mangèrent sur le balcon étroit. Les jambes entremêlées sous la table pliante. Le vin coulant comme une confidence. Isidore parla de son enfance dans les vignes. Des vendanges où les mains se couvraient de jus pourpre. Des premiers baisers volés avec un garçon du village sous les chênes centenaires. J'ai su tôt. Tu sais. Que j'aimais les garçons. Mais en province. C'est comme avouer que tu préfères le rouge au blanc, on te toise. On te juge. Et on te sert du vinaigre à la place. Thomas. Émerveillé par cette franchise. Raconta ses propres coming out, un père ouvrier à Brooklyn qui avait hoché la tête sans un mot. Une mère qui avait pleuré puis tricoté un foulard arc-en-ciel. Aux States. C'est plus facile sur le papier. Mariage gay. Pride partout. Mais l'amour? Toujours une bataille. La nuit s'épaissit. Le jazz de Django Reinhardt s'infiltrant par la fenêtre ouverte. Isidore se leva. Versa une dernière rasade. Et attira Thomas contre lui. Leurs corps se moulant comme des pièces de puzzle longtemps séparées. Le baiser fut lent. Exploratoire. Langue dansant au rythme des cuivres lointains. Thomas sentit les mains d'Isidore glisser sous sa chemise. Traçant des sillons de feu sur sa peau. Et pour la première fois depuis des lustres. Il se laissa aller. Vulnérable. Entier. Ils basculèrent sur le lit. Vêtements éparpillés comme des feuilles d'automne. Et l'amour fut une symphonie tendre murmure en français mêlé à des jurons anglais. Peau moite sous les draps froissés. Un orgasme partagé qui les laissa pantelants. Enlacés dans la pénombre. Au matin. Le soleil filtrait par les volets mi-clos. Peignant des rayures dorées sur leur corps nu. Thomas s'éveilla le premier. Observant Isidore endormi. Ses cils sombres comme des traits de pinceau. Sa respiration régulière un baume sur les plaies invisibles. C'est réel. Ça, se demanda-t-il. Effleurant du bout des doigts la cicatrice au sourcil. Isidore s'étira. Ouvrit les yeux. Et sourit ce sourire qui désarmait l'effort. Plus réel que Paris. Café? Ils burent nus sur le balcon. Riant de tout et de rien. Planifiant une escapade à Versailles pour le week-end pour voir les jardins. Pas les fantômes royaux. Précisa Isidore. Les semaines devinrent un kaléidoscope de moments volés. Thomas installa son chevalet chez Isidore. Peignant des nus inspirés par le corps de son amant. Des courbes et des ombres qui capturaient l'essence de leur passion naissante. Isidore, entre deux services au café, lisait ses poèmes à voix haute. Dédicaçant des strophes à l'Américain qui a volé mon cœur. Il dansait dans la cuisine sur du Billie Holiday. Se disputait pour des riens, Thomas trop pragmatique. Isidore trop rêveur mais se réconciliait toujours avec un baiser qui effaçait les mots durs.
Paris. Cette coquette capricieuse semblait conspirer pour eux, un pique-nique impromptu sous la tour Eiffel. Une nuit au Louvre après heure grâce à un ami conservateur d'Isidore, où ils s'embrassèrent devant la Vénus de Milo, riant de l'ironie d'aimer un homme dans un temple de marbre froid. Pourtant, les fissures apparurent subtilement, comme des craquelures sur une toile fraîche. Isidore recevait des appels tardifs, qu'il prenait dans la salle de bain. Voix baissée. Mots hachés. C'est rien. Le boulot, disait-il en revenant. Mais ses yeux évitaient ceux de Thomas. Une photo jaunie glissa d'un carnet un soir, Isidore, plus jeune, enlacé à un autre homme. Un type aux cheveux blonds et au sourire carnassier. Avec une légende effacée à moitié à nous. Pour toujours. Thomas la vit, sentit une pointe au ventre, mais ravala sa jalousie. Le passé, c'est du vin éventé, se dit-il. Et ils firent l'amour pour sceller l'oubli. Le week-end à Versailles fut un rêve éveillé. Ils louèrent des vélos, pédalèrent à travers les allées bordées de haies taillées, s'arrêtant pour un baiser volé derrière un bosquet. Le soir, dans une chambre d'auberge aux poutres apparentes, Isidore confia un secret: j'ai fui Lyon non seulement pour les rêves, mais pour lui. Mon premier amour. Il m'a brisé. Thomas. Il m'a promis le monde et m'a laissé avec des dettes et un cœur en miettes. Thomas l'étreignit, murmurant des promesses new-yorkaises de fidélité éternelle. On est plus fort maintenant. Ensemble. De retour à Paris. L'euphorie persista. Mais les appels se multiplièrent. Une nuit, Thomas surprit un murmure: non. Pas maintenant. Il est là. Le vil le transperça comme une lame. Le lendemain. Au café. Isidore était distant. Ses sourires forcés. Thomas, rongé par le doute, fouilla son téléphone pendant qu'il dormait à un message non effacé: reviens-moi. On peut recommencer. Elle. Le blond de la photo. Le monde de Thomas s'effondra en un instant. Mais il choisit le silence, attendant le moment où la vérité éclaterait comme une bulle de savon. Le doute s'insinua comme une brume matinale sur la Seine, enveloppant tout d'une humidité poisseuse que ni le soleil ni les baisers ne pouvaient dissiper. Thomas feignit l'ignorance pendant des jours, observant Isidore avec une acuité nouvelle, notant les absences prolongées, les textos effacés à la hâte, les regards fuyant vers l'écran de son portable. C'est le stress du boulot, se convainquit-il. Mais au fond, il savait, l'amour, ce fragile édifice, vacillait sur des fondations de mensonges. Paris, avec ses façades impeccables et ses ruelles sombres, semblait se moquer de lui, rappelant que sous la beauté se cache toujours une trahison. Un soir de mi-juin, alors que la ville bourdonnait des prémices de l'été aux terrasses bondées, rire fusant comme des bulles de champagne, Thomas rentra plus tôt de son atelier. L'appartement d'Isidore était silencieux. Trop silencieux. La porte entr'ouverte laissant filtrer un filet de lumière tamisée. Il entra sur la pointe des pieds, le cœur cognant comme un marteau sur l'enclume. Et ce qu'il vit le cloua sur place: Isidore, assis sur le lit, téléphone à l'oreille, voix brisée par l'émotion. Lucas, je t'en prie. C'est fini. Depuis des mois. J'ai quelqu'un. Maintenant.
Quelqu'un qui me voit vraiment. Une pause. Puis un sanglot étouffé. Non. Ne dis pas ça. Tu sais que je t'aimerai toujours. Mais. C'est du passé. Thomas recula dans l'ombre du couloir. Le souffle court. Un tourbillon de rage et de peine lui vrillant les tripes. Lucas. Le fantôme blond. Revenu des abysses pour hanter leur idylle. Il sortit sans un bruit. Dévala les escaliers. Et erra dans les rues du quartier latin jusqu'à l'aube. Le bourbon de sa flasque brûlant sa gorge comme un acide. Pourquoi ne pas confronter? Parce que l'amour, dans sa forme la plus pure, est un acte de foi. Et Thomas n'était pas prêt à voir l'édifice s'effondrer. Pas encore. Le lendemain. Au café. L'air était chargé d'électricité. Comme avant un orage d'été. Isidore servait les habitués avec son efficacité habituelle. Mais ses yeux s'illuminèrent en voyant Thomas entrer. Trempé de sueur malgré la fraîcheur matinale. Tu as l'air d'un chat noyé. Viens. Je te fais un café spécial avec un shot d'amour. Thomas s'assit, feignant le sourire. Mais ses mots sortirent aiguisés comme un rasoir. Et si cet amour était déjà partagé avec un autre? Si les shots étaient versés ailleurs? Isidore pâlit. La tasse tremblant dans sa main. Qu'est-ce que tu veux dire? Thomas planta ses yeux dans les siens. Implacable. J'ai entendu. Hier soir. Lucas. Toujours. Le silence qui suivit fut assourdissant. Plus bruyant que le trafic de la rue. Isidore s'effondra sur un tabouret. Le visage entre les mains. Et les mots jaillirent en torrent, Lucas? Son amour de jeunesse. Revenu à Paris après des années à Londres. Ruiné par une mauvaise affaire? Suppliant pour une seconde chance. Il m'appelle tous les soirs. Thomas. Il pleure. Il menace de se faire du mal. Je ne l'aime plus. Pas comme avant. Mais. C'est le premier. Le premier qui m'a fait me sentir entier. Thomas sentit une fêlure en lui. Un mélange de compassion et de fureur. Et moi? Suis-je juste un pansement? Un Américain de passage pour combler le vide? Non. Jura Isidore. Les larmes coulant maintenant. Sillonnant ses joues comme des rivières sur du marbre. Il raconta tout, la rupture violente avec Lucas. Les dettes qu'il avait épongées pour lui. Les nuits blanches à Lyon où il avait failli craquer. Tu es la lumière. Thomas. Le présent. Mais le passé. Il colle comme de la résine. Ils parlèrent des heures. Le café fermé pour urgence familiale. Vidant leurs âmes comme on vide une bouteille de cognac. Thomas pardonna. Ou du moins essaya un baiser scella la trêve. Salé de larmes. Chargé de promesses renouvelées. Pas de secret. Plus jamais. Murmura-t-il. Isidore hocha la tête, serrant sa main comme une bouée. Mais la paix fut éphémère. Lucas ne lâcha pas prise. Les fleurs arrivèrent d'abord un bouquet extravagant de roses rouges sur le comptoir du café. Avec une carte, pour raviver la flamme. Elle. Puis les appels anonymes. Les ombres dans les ruelles quand ils sortaient ensemble. Thomas. Artiste sensible. Canalisa sa peur dans une toile monumentale, deux amants enlacés. Mais un troisième fantôme translucide les étreignant par derrière. Pinceau furieux traçant des lignes de tension. Isidore. De son côté.
Écriviez un poème qu'il lut à Thomas un soir pluvieux, ton ombre efface la mienne. Mais le vent ramène les feuilles mortes. Le point de rupture vint un vendredi soir, lors d'une fête dans un bar gai du Marais. L'un de ces lieux enfumés où la musique techno pulse comme un cœur affolé. Il dansait, corps collé, sueur et désir se mêlant. Quand Lucas apparut au grand, blond, charisme magnétique malgré les cernes sous ses yeux. Il s'approcha, un verre à la main. Sourire carnassier. Isidore, mon beau. Tu danses sans moi. Maintenant? Isidore se raidit. Thomas sentit la main de son amant se crisper sur sa hanche. Va-t'en. Lucas. C'est fini. Mais Lucas ignora l'avertissement, se tournant vers Thomas avec une fausse courtoisie. Et toi? L'Américain? Tu sais qu'il m'a tout donné. Une fois? Son âme. Son corps. Son avenir. Tu crois pouvoir rivaliser? Les mots fusèrent comme des coups de feu. Thomas. Le sang bouillant. Repoussa Lucas, provoquant une bousculade qui attira les regards. Il n'est pas un trophée à reconquérir. Laisse-le tranquille. Ou je te fais regretter d'être revenu. Isidore intervint, tirant Thomas dehors. Mais le mal était fait. Dans la ruelle humide, sous un néon clignotant, ils s'effondrèrent contre le mur. Haletant. Je l'ai bloqué partout. Promis Isidore. Voix tremblante. C'est toi. Seulement toi. Thomas. Le cœur en lambeaux. Le crut ou voulut y croire. Ils rentrèrent enlacés, faisant l'amour avec une urgence désespérée. Comme pour exorciser le démon. Pourtant, la graine de la méfiance était plantée. Thomas commença à douter de tout, un retard au café. Un silence prolongé. Isidore, sentant la distance, devint plus attentif. Plus possessif des dîners aux chandelles. Des escapades à Giverny pour voir les nénuphars de Monet. Où ils se promenèrent main dans la main, rêvant d'un avenir sans ombre. On partira. Un jour. Aux States. Ou en Provence. Loin des fantômes. Thomas hochait la tête. Mais intérieurement, une tempête couvait. Le climax survint par une lettre, glissée sous la porte de l'appartement. Thomas la trouva un matin, alors qu'Isidore dormait encore. Papier épais. Encre élégante, Isidore. Si tu ne reviens pas, je raconte tout à ton américain. Les nuits où tu pleurais mon nom. Les promesses brisées. Il mérite la vérité. Elle. Le monde de Thomas vira au noir. Il réveilla Isidore d'une secousse. La lettre tremblant dans sa main. Qu'est-ce que c'est? Ça? Encore des jeux? Isidore lut. Blêmi? Et les mots qu'il prononça alors brisèrent quelque chose d'irréparable, c'est vrai. Thomas. J'ai menti. Pas sur nous. Mais sur la fin. Lucas et moi. On s'est revus. Une fois. Juste pour clore le chapitre. Rien de plus. Le mensonge. Ce poison lent. Se révéla en un instant. Thomas sentit son univers s'effriter. Les couleurs de ses toiles se muant en grisaille. La trahison s'abattit comme un coup près, tranchant net le fil ténu qui reliait leurs âmes. Thomas recula. La lettre froissée en boule dans son poing.
les yeux emplis d'une douleur si vive qu'elle en devenait physique. Comme une lame rouillée plantée dans la poitrine. Une fois, juste pour clore, et tu m'as regardé dans les yeux après. En me jurant l'éternité, sa voix, d'habitude si posée, se brisa en un cri rauque. Écho de toutes les nuits où il s'était ouvert. Vulnérable. À cet homme qui se révélait être un mirage. Isidore, assis sur le bord du lit, les cheveux en désordre et le visage ravagé, tendit une main suppliante. Thomas. Écoute-moi. C'était une erreur. Un moment de faiblesse. Il était là. Désespéré. Et j'ai voulu l'aider. Pas plus. Je te le jure sur tout ce que j'ai de sacré. Mais les serments sonnaient creux. Maintenant. Comme des cloches fêlées dans une cathédrale vide. Thomas secoua la tête. Reculant vers la porte. Le bourbon de la veille remontant en une nausée acide. Tu m'as glissé ton numéro ce soir-là. Au café. Comme une promesse. Et tout ce temps. Tu portais ce fantôme en toi. Je suis quoi? Pour toi? Un rebound exotique. Un Américain pour pimenter ta vie parisienne? Les mots jaillissaient. Venimeux. Nourri par des mois de doutes refoulés. Isidore se leva d'un bond. Les larmes coulant librement. Et l'agrippa par les épaules. Non. Tu es tout. La raison pour laquelle je respire. Maintenant. Lucas est le passé toxique. Destructeur. Toi. Tu es l'avenir. La lumière qui m'a tiré des ténèbres. Ils hurlèrent ainsi. Dans l'appartement qui semblait rétrécir autour d'eux. Les murs suintant l'humidité d'une dispute qui puait le désespoir. Thomas évoqua New York. La liberté illusoire qu'il avait fui. Les amours éphémères qu'il avait endurcis, Isidore. Lyon. La honte familiale. Les nuits où il avait failli se perdre dans les bars anonymes pour oublier un premier cœur brisé. On est tous cassés. Thomas. Mais ensemble. On recolle les morceaux. Laisse-moi réparer ça. Pourtant. La confiance. Cette fleur fragile. Était piétinée. Et Thomas se dégagea. Attrapant son manteau d'un geste mécanique. Réparer? Avec quels outils? Isidore? Tes mots doux. Ou tes mensonges enrobés de poésie. Il partit. Claquant la porte si fort que le battant vibra dans son cadre. Et erra dans Paris comme un somnambule. Les rues du Marais. Autrefois complices de leurs promenades enlacées. Se muer en labyrinthe hostile, le café où tout avait commencé le narguait de sa vitrine embuée. La scène coulait indifférente. Emportant ses rêves noyés. Il atterrit dans son atelier. Les mains tremblantes. Et attaqua une toile vierge avec fureur au coup de brosse rageur. Ocre et sienna se mélangeant en un chaos de chair déchirée. Un autoportrait de son âme lacérée. Des heures passèrent. Le soleil déclinant un crépuscule sanglant. Quand son téléphone vibra, un flot de messages d'Isidore. Pardonne-moi. Viens. On parle. Je t'aime. Thomas les lut. Les effaça. Et en envoya un seul, laisse-moi respirer. Ou ce qu'il en reste. Les jours suivants furent un purgatoire. Thomas évita le café. Commanda des livraisons pour ne pas sortir. Peignant comme un possédé. Transformant sa peine en art brut. Exposé plus tard dans une galerie obscure sous le titre Cœurs exilés. Isidore. De son côté.
Son bras, absence au travail. Poèmes inachevés tachés de larmes. Nuit blanche a fixé le plafond. Hanté par le spectre de Lucas qui, sentant la brèche, harcelait de messages venimeux. Il te quittera. Comme je l'ai fait. Reviens. On est fait pour briller ensemble. Isidore résista, bloquant les numéros. Mais le doute s'insinuait, et si Thomas avait raison? Et s'il était irrémédiablement brisé? Incapable d'aimer sans détruire? Une semaine plus tard. Le destin. Ce marionnettiste cruel? Les remis face à face lors d'une exposition au centre Pompidou où Thomas y présentait ses toiles? Une série sur l'amour perdu. Et Isidore? Poussé par un ami galeriste? S'y rendit incognito. Cœur battant. La salle était bondée. Murmures admiratifs fusant devant les œuvres, un couple enlacé sous la pluie. Mais avec des fissures d'or kintsugi reliant les fragments. Thomas. En costume sombre. Expliquer une pièce à un critique quand il le vit. Isidore. Adossé au mur. Pâle comme un spectre. Yeux rougis mais fiers. Leurs regards se croisèrent. Et le temps s'arrêta. Le brouhaha se muant en silence assourdissant. Thomas s'approcha. La gorge nouée. Tu n'aurais pas dû venir. Isidore secoua la tête. Voix basse. Je devais voir ce que j'ai failli détruire. Il désigna la toile centrale. Un autoportrait dédoublé, l'un souriant. L'autre en larmes. C'est nous? Ça. Brisé. Mais beau. Thomas hésita. La foule les frôlant comme des vagues indifférentes. Beau? Ou juste pathétique? Isidore prit une profonde inspiration. Et lâcha la vérité nue, j'ai revu Lucas. Oui. Une fois. Pour lui dire adieu définitivement. Mais je n'ai pas couché avec lui. Pas touché. C'était une clausure. Thomas. Pas une trahison. Et si tu ne me crois pas? Alors. Pars. Mais sache que je t'aime assez pour te laisser partir. Les mots suspendus dans l'air. Thomas sentit quelque chose céder en lui pas la colère. Mais la peur. La peur d'aimer à nouveau. De se briser irrémédiablement. Il attira Isidore dans un coin discret. Derrière un pilier massif. Et l'embrassa. Un baiser désespéré. Salé de sueur et de regret. Je te crois. Mais ça fait mal. Putain. Ils pleurèrent ensemble. Là. Au milieu de l'art immortel. Corps secoué. Et quand ils se séparèrent. Ce fut pour promettre une thérapie pas pour réparer. Mais pour grandir? Dit Thomas. Pragmatique comme un New-Yorkais. Pourtant. La réconciliation fut laborieuse. Lucas, sentant la défaite, lança une dernière salve, une lettre publique, envoyée à la galerie, accusant Isidore de voler les cœurs pour les jeter. Le scandale éclata en petites ondes murmures dans le milieu artistique. Regard en coin au café. Thomas, protecteur, affronta Lucas dans un bar enfumé, laisse-le. Ou je rends public tes mensonges. Tes dettes. Ton chantage minable. Lucas, acculé, capitula. Les yeux froids comme l'acier. Tu gagneras pas. Il est à moi. Au fond. Le couple, forgé dans le feu, émergea plus fort, mais marqué.
Ils voyagèrent en Provence. Chez la mère d'Isidore. Dormant dans la maison vigneronne. Marchant pieds nus dans les rangs de cèpes. Récoltant des grappes mûres sous un soleil impitoyable. Là, au milieu des collines ondulantes, Isidore écrivit un poème pour Thomas ôté couleur sur ma toile grise et Thomas peignit un portrait de deux. Enlacés contre un mur de pierre. Avec en arrière-plan les ombres fanées du passé. L'amour, apprirent-ils, n'est pas une ligne droite, mais un sentier escarpé, semé d'épines qu'on apprend à contourner. De retour à Paris, la vie reprit, teintée d'une maturité nouvelle. Thomas exposa à succès. Isidore publia un recueil modeste mais acclamé. Et leurs nuits furent des havres de tendresse. Sans plus de secret. Mais au fond, Thomas se demandait, l'amour guérit-il vraiment? Ou laisse-t-il juste des cicatrices dorées? L'automne enveloppa Paris d'un manteau ocre et rouille. Les feuilles mortes crissant sous les pas comme des avertissements murmurés. Thomas et Isidore avançaient dans les jardins du Luxembourg, mains entrelacées. Le vent automnal jouant dans leurs écharpes. Les mois post-trahison avaient été un lent ressoudage, thérapie bi-hebdomadaire chez une psychologue lesbienne au regard perçant. Qui disséquait leur peur avec la précision d'un scalpel, des dîners où ils partageaient non seulement des plats, mais des carnets aux poèmes d'Isidore lisant les esquisses de Thomas, des voyages courts. À Deauville pour fouetter les vagues. Rappelant que l'amour, comme la mer, est imprévisible mais vivifiant. Pourtant, sous cette sérénité reconquise, des échos persistaient. Lucas avait disparu à un départ précipité pour Berlin. Rumeur de dettes plus lourdes que des chaînes. Mais son ombre planait. Un rappel que le passé n'est jamais enterré. Seulement composté pour fertiliser l'avenir. Thomas, dans ses toiles, explorait maintenant des thèmes de résilience, amants reconstruits de fragments. Couleurs vives sur fond craquelé. Exposé dans une galerie du Marais sous le titre L'éclat d'éternité. Isidore, son recueil de vignes brisées en librairie. Dédiait chaque lecture à l'homme qui m'a appris à tailler les ronces. Leur amour, jadis tourbillonnant, s'était mué en un feu couvant. Profond. Où les flammes dansent sans consumer. Un soir de novembre, alors que la pluie fine recommençait et écho cruel de leur première rencontre, Thomas proposa une folie, allons au café. Là où tout a commencé. Et où tout renaîtra. Isidore accepta. Yeux brillants. Et ils s'y rendirent, main dans la main, ignorant les regards curieux des habitués. Le zinc était le même. Poli par des milliers de coudes, la clochette tinta comme un carillon de rédemption. Isidore, libéré de son tablier depuis sa promotion à co-gérant, servit 2 expressos doubles. Glissant un nouveau papier dans la poche de Thomas, pour toujours. Sans fantôme. Ils burent en silence d'abord. Puis parlèrent de projets, un atelier partagé près de Montparnasse. Un voyage aux États. À Brooklyn pour rencontrer la famille de Thomas. Ma mère veut te tricoter un pull. Avec des vignes. Évidemment. Rit Thomas. Isidore posa sa tasse. Prit la main de son amant. Et si on adoptait un chat? Un rouquin. Comme tes cheveux au soleil. Pour remplir l'appart de ronron. Pas de silence. L'idée les fit rire. Un son pur. Libérateur. Et dehors. La pluie cessa. Laissant place à un arc-en-ciel pâle sur les toits. Mais la vie? Cette tragédienne subtile. Réservait un dernier acte. Quelques semaines plus tard.
Un appel de Lyon, la mère d'Isidore. Voix chevrotante. Annonçant l'AVC du père. Ce vigneron bourru qui n'avait jamais accepté l'orientation de son fils. Il demande à te voir. Avant qu'il soit trop tard. Isidore pâlit. Le téléphone glissant de sa main. Thomas l'étreignit. Sentant le tremblement qui le secouait. On y va. Ensemble. Je serai ton bouclier. Le voyage fut un calvaire, train de nuit. Gare fantomatique. Et l'arrivée à l'hôpital de Lyon. Où l'air puait l'antiseptique et les regrets. Le père gisait. Frêle dans son lit. Tube et moniteur bipant comme un requiem mécanique. Ses yeux. Voilés par la maladie. S'illuminèrent faiblement en voyant Isidore. Mon fils, murmura-t-il. Voix rauque. Isidore s'approcha. Thomas en retrait. Témoin muet. Les mots sortirent. Hésitant, excuse pour les années de silence. De jugement biblique. De portes fermées aux vendanges. J'ai eu tort. Tu es mon sang. Peu importe qui tu aimes. Isidore pleura. Un torrent libérateur. Et serra la main paternelle. Tandis que Thomas, ému aux larmes, se joignit à eux. Un trio improbable uni par le fil ténu de la réconciliation. Le père s'éteignit 2 jours plus tard. Paisiblement. Entouré de vignes imaginaires. Les funérailles furent un rituel provençal, vin versé sur la terre. Poème lu sous les chênes. Et la mère d'Isidore embrassant Thomas comme un fils. Il t'a aimé. À sa façon. Murmura-t-elle. De retour à Paris. Isidore changea, plus ancré. Moins rêveur. Canalisant son deuil en un nouveau cycle de poèmes. Racine et elle. Thomas. À ses côtés. Peignit une série sur la perte et la renaissance, un vigneron spectral guidant 2 amants vers l'horizon. L'hiver arriva. Neige rare saupoudrant la ville d'un voile pudique. Noël. Ils le passèrent dans l'appartement. Un sapin bancal décoré de boules peintes à la main. Et un chat rouquin adopté. Nommé Rimbaud pour la rime. Ils firent l'amour devant la cheminée improvisée à un radiateur à gaz. Tendrement. Lentement. Corps entrelacés comme des racines. Merci d'être resté. Chuchota Isidore. Tête sur l'épaule de Thomas. Merci d'avoir menti. Juste assez pour que je te trouve. Répondit Thomas. Mi-sérieux. Mi-plaisantant. Le printemps ramena les fleurs. Et avec elle. Une nouvelle, Thomas. Invité à une résidence artistique à New York. Viens avec moi. Proposa-t-il. Isidore hésita. Rêve parisien dansant dans ses yeux. Puis accepta, pour un mois. Pour voir si l'Amérique peut nous guérir autant que la France nous a brisés. Ils partirent. Valise légère. Cœur lourd de promesses. À New York. Sous les néons de Manhattan. Ils redécouvrirent l'amour, promenade à Central Park. Où Thomas montra à Isidore les bancs où il avait pleuré son ex, dîner dans des dîners grises. Rire devant des hot-dogs indigestes. Mais au fond, Paris les appelait. Et ils rentrèrent. Plus unis. Ayant prouvé que l'amour transcende les océans. Des années plus tard. Dans leur maison de Provence achetée avec les droits d'auteur et les ventes de toiles. Ils regardaient le soleil se coucher sur les vignes. Un verre de leur propre cuvée à la main. C'était une histoire. Hein, dit Isidore.
Sourire en coin. Thomas l'embrassa. D'où? Non. C'est notre vie. Et elle continue. Sans fin. L'amour, apprirent-ils, n'est pas une tragédie ni une comédie, mais une humanité partagée imparfaite, blessée, mais infiniment belle.